Okay, Leit, mir stehn do. Operation Husky. Un dann lammer mer widder mol erobern. Ja, meistens. Ja, erobern, sagt er. Mit mir hie. Okay, gut, do bleiben. Die schießen schon oft davon. Affirmative. Your orders? Sehr fix. Die schießen mit die gar nichts. I love the smell of burning armor. Affirmative. Die dumme Sau kann sich nicht standhalten, schön. Die Katastrophe. Haubitzen. Aha. Vielleicht sollt ich erst bei der Hütte umbrammen. Here. Truck here. Truck here. Ja, Mann. Here. Dort parke. Yes. On our way. Geh mir weg do. Sir. Wo, du machst die Sorge? Yes. Und die drei Herrschaften? We got you. Steh mol do her. Wie schaut denn aus? Dicke Panzer haben wir nicht, oder wie? Your orders? Your orders? Here. Affirmative. So, sie schleichen sie. Artillery here. Battery. Die auf die drei. That's a go. We brought supplies. What are the orders? Alter, die schützen dich ja. Orders? Brauchen wir die, oder wie? I can do that. Yes? Here. Von da drunter kommt da was. Ready. Roger. Ready. Yes? I'm on it. Ich sag mal, die stehen da nicht umsonst umeinander. Affirmative. Orders? Sir. Alter, was haben wir denn da? Dreimal der Greyhound und einmal der Stuart. Where do you want us? Gib mir den Toten. Truck here. Orders? Sir, is a long time to take a knee. Alter, mein Spähtrupp. Yes. Geh wieder mal auf die Eins, gell? Wie gehabt. Ready. Acknowledged. Du, geh, Burm, nicht trödeln. Da gibt's was zum Spähen. Artillery here. Sir, yes, sir. Sniper von uns, aha. Die 88er, oder mal? Hau die weg. On my way. Bevor die lästig wird. Truck ready. We brought supplies. Sir, we brought supplies. Artillery here. Artillery position. Care of those infantry. Driver reporting. Right away. Your orders? Get that ammo out. E bissje umpacken, gell? Here. Ja, Freunde, steht noch e bissel verkehrt da. We brought supplies. Artillery position. Der Panzer IV. To go. Reach him. Den brauch ich nicht, Thomas. Ready for action. Went through 'em like a tin can. Launcher reporting. Also, wart einmal. Go, go, go. Artillery position. Eine Panzerabwehrkanone. Steht da oben. Weit unten. Right away. Ready for action. Here. So, pass auf. Sir. Die Herrschaften noch. Wir sollten wieder zweimal speichern, gell? Zur Sicherheit. So, Sie schleppen das Ding da oben. Here. Sie schleppen sie da rauf. Yes, sir. Launcher reporting, sir. Sure is a long time to take a leak. Weiß ich nicht, soll ich so runter, hä? Mit die Panzer? Wobei, da könnte noch was drin sitzen. Wie schaut denn da aus? Schick sie mal rein. Mal schauen, was los ist. Artillery position. Artillery here. Dann nochmal ausgebombt. Sir, yes, sir. Wobei, der möchte wohl schön. Sir. Battery. Here. Freunde, sturmreif. Ready for action. Sir. Hallihallo. Ja, renn mal hoch. Sir. Moment, der möchte was. Möchte vorstellen. Orders confirmed. Righto. Your orders? Ready. So, die Herrschaften noch. Den haben wir auch hier. Also, warte schon. Ja, pass auf, das haben wir schon mal ausradiert. Dann tun wir noch mal weiter radieren. Artillery position. Orders? Acknowledged. Aber hallo. Ja, krieg ich jetzt. Ready for action. Vier Panzer, ja gut. Besser als gar nix, oder? Tät ich sagen. Ready for battle. Ready for action. Absolutely. Here. I can do that. Artillery here. We're out of here. Ready. Affirmative. Alter, was ist los? Munterer Flugverkehr. Ja, unten drunter. Roger. Drin. Okay. Und das ist schön. Artillery here. Sir. Launcher reporting. Returning to base. Affirmative. Freunde, opramme. Nice hit. Here. Acknowledged. Okay. Your orders? Mein Panzertrupp Nummer 1, wart einmal, da hinten steht ein bissel schlecht. Ich glaub, der steht da vorne ein bissel besser. Affirmative. Roger. Roger. I'm here. Whatever you say. Aber hallo. Artillery position. Steht noch drum, hä? Ich mein, ich vertrauen was. Ready for action. Yes, Commander. Armor here. We're on it. Battery. Sir. Ja, ich hab da angetuckert. Meilentempo, selbstverständlich. Artillery position. Got to go. Freunde, darf ich bitten? Mann, ja, nur. Go, go, go. Das erste. Das zweite allerdings noch nicht schön. Die brauchen noch mehr. Ready to advance. We won't fail. Ready for action. Battery. Right away. Yes, Commander. In position. So, da hol ich auch noch mal eine. Und dann schick ich mal meinen Bomber da viere. Wenn ich noch hätt. Scheiße. Ich hab keinen Bomber mehr. Battery. Sir. Ja gut. Dann zerleg ich den aus Frust. Orders? I'm on it. Pass auf, Freunde. Wie schaut bei euch aus? Verstehe. Artillery position. Go, go, go. Ich mein, geht ja was. Ready to advance. Roger that. Da haben sie eine Villa, schön. Mittendrin. Ich mein, Haus der Ober-SS-Offizier, Spezial. Artillery here. On my way. Ready for battle. Here. Okay. Roger. Alla, wie schaut's aus? Yes. Erwartet mich irgendwas? Schaut nix aus. Pass auf, zweimal speichern. Yes. Und dann einmal stürmen, tät ich sagen. I'm on it. Was sagt denn der Sniper? Hört man gar nix. Watch my back. Yes. Let's get in the war. Oh, warte mal. Yes, sir. Yes, sir. Waiting for orders. Yes, sir. Sir. Da was daheim. Roger that. Reload. We're on it. Absolutely. Roger that. Der ist gut. We're already moving. Freunde, Rückzug. Na gut, vorbei. Da ist die Schüttel geflogen. What you got? I'm on. Ready for battle. We're on it. Battery. Yes. Sehr fix. Dieser Panzerwagen. Der hat die Stadt hinten schon. Battery. Sir. Artillery position. Arms ready. Yes, Commander? We're in the mix. Victory! Artillery position.